Hi everyone, hey everybody, boom, kaphinde ngamathrasi, another day, another video. Sizawulula lo sayulula ngabani? Gogo Scotland, the one and only contradiction. Ave as contradictor umfazi bo asazi noma sithi Gogo Scotland noma sithi Tumi ayijonga umuntu oyifollower yala sithi jonga confused nyani. Like few days ago, so uTume upostile senze nqala ukuthi Gogo Scotland because he waste yamagama ami, waste vocab. Jonga upostile ugele phinde enxibe iduku yakhe lezangoma wabe esithi uyabereka uyasebenza yena. So abathethayo bayosala bencenga, bayosala bethini bayokhuluma abantu. Zakhuluma izitha, zakhuluma amathambo. Money bo. Oh okay guys, so ke sizahlala silandelela lento kaTumi uba uzaphinda azidefende athini kulaa podcast yakhe ayijonga ayindixakiwe shem. Ndixakwe ndifana naye. Akho mntu confused okanye oconfusa abantu more than uGogo uScotland. Yho ana guys, andiyazi noma okanye kuyi-PR stunt okanye wenzela uba makuthini, we don't know guys. Andisayazi at this point, ingathi yonke into yenzela for i-cloud. Ukubona yonke into yenzela for i-cloud so that makabe relevant online. But ke ngoku asayazi cause ke ngoku une-supporters lo mntu iWarrior. But ke ngoku noba uzawubuya athini kubo, okay ndiphinde nabuyela ngengo naphinde nabasisangoma again. Oh guys, angeke do better sisi wami okanye khawucacise khawutsho dintsang mfazi. Hey guys, do the right thing, subscribe, also like the video, comment down below so that sizakwazi ukukhula nathi. Bye.